Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, mantap bos. Jangan lupa subscribe. Lanjut pembongkaran mesin anjir, jebol tadi. Yap ke dia. Aduh, Om tadi isi dia mah. Penonton, amin. Nah, ya, tidak guna apa? Kamu suka robahan ini mah? Udah, Juga gede kelep nah. standar. Kita memang gerak deh. Bakat segede kieu mah nya kuasa bun. Guys, Euy, dikit guys. Gunawan motovlog. Gitu we. libur. Tema libur. Mau libur. Blok robot kita beli wae lah. Ngejok. JRR kan? Woi, pandau sama. Ya, kotoran nih, woi. Ada kerang. Cerong, nomor kerang gimana? Sekarang sudah ada ini. Emang gitu mah empuk wae. Ada gede nu kieu nya. Handalna. Guys, cara membersihkan blok kopling. Tutorial merenya. Tutorial. Tuh.
Tidak bagusnya. Coba menit dihandap deh. Menit dihandap. Apa yang meren? Ganjel ya. Ada bicara nama ya. Kuseng. Pusing Rex. Sekarang kita CDI sekarang kita punya bongkar. Wah, Wah, serat ZX euy. Serat ZX 25R. Malah bergaya. Nyatu.